Halo, halo. Kasih tahu ke ini, gua boleh lagi. Oh. Kota mana, kota mana? Wah, iyo, iyo, tajenna gitu, tajenna. Masih sudah lagi. Wah, masih di mai sini gua. Mai lah nasi. Aja tahan, aja tahan. Anggota, anggota apa sih? Anggota saya, anggota asu, anjing. Ah, orang asu. Wah. Ah, lu malah. Pada idi ki, anggota ki aga, misalnya anggota. Iya. Boleh dawe bawani dah. Iya.